Mus noob koj de lawm koj xyoob koj puas xyab os? Puas xyab na? Koj puas xyab? Puas sov ces koj tsis khi plaub hau. Pom koj lub mis tas. Poob mas koj cov tso koj tsis tau huv. Tso koj tsis tau huv. No peb tuaj de los koj xeeb. De tsuag na. Cas sib khaub khaub noj. Thaij peb dhau xeeb. Tsis peb tawm tiv tod. Koj cov rau tes nqa puas muaj me nyiaj? Nqa tiag tiag yom. Hnub no rau tes de los koj xeeb. Tes dub tiag tiag li os. Koj puas sab os? Koj pheej ua tsi koj? Yim tsis rau siab li os, tsis txawj tas. Peb los koj xeeb os. Tuaj, kuv muaj av cas nchuav cas lawm. Plhaw no saud. Peb ua me me xwb os, peb rho ces cov xwb no peb tuaj de os. Hnub no los koj xeeb tsis txi li os, tsis ncw li os. Ntag koj puas sab os? Sab mas. Ua tias ua tes ntxhib tas. Kuv cov ces nti plaws zov. Aib koj nrhiav kws. Pem no. Cuab los pem no pem tom neeg na. Aib koj tsis txhob, niam dab laug tus no mas tshauv kiag ces tom. Tus aub ntawd ces thauj tau tus niam tub ntawd. Me Mooj, koj puas nco koj tus aub? Koj puas nco koj tus aub?